الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца дарс тун букӀаралдасан ккола Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамазул дарсаздасан 67-абилеб хӀикамалде щун. Гьеб ккола цебехун аралдехун жиндир бухьен бугеб: «إذا رأيت عبدا», дуда Аллагьасул лагъ вихьидал, «أقامه الله تعالى», Аллагьас жив хӀалтӀизавулев вугев, чӀезавурав, «بوجود الأوراد», ай жинца вирдал гьариялдалъун. Аллагьас жиндир цо лагъ чӀезавулев вуго вирдазда, ай лъикӀал гӀамалазда нилъеца баян гьабизе бугеб. «وأدامه عليها», гьел гӀамалазда Аллагьас гъав даимги гьавураб заманаялъ, «مع طول الإمداد», гъосул гьеб хӀал Аллагьас хала гьабун, даим гьабун, гӀемер гьабун, «فلا تستحقرن ما منحه مولاك», дудайила дагьаблъун бихьуге, хӀакъираблъун бихьуге Аллагьас гьесие кьураб жо, «لأنك», хӀаллъунго мунила, «لم تر عليه سيما العارفين», мун вукӀиналъе гӀоло дуда доб хӀакъирго бихьулевлъун, дуда гъосда тӀад бугеб гӀарифуназул сипат лъангутӀиялъ, бихьунгутӀиялъ, «ولا بهجة المحبين», Аллагь рокьулел гӀадамазул гьайбатги берцинлъиги, «فلولا ورد», хӀакъикъаталда гъосул вирд букӀичӀеб анани, гъос гьарулел аврадал рукӀичӀел анани, «ما كان ورد», ай гъосие Аллагьасдасан бачӀулеб хӀалги букӀинароанил. Цоги бакӀалда рехсухъе Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс, «لا وارد», Аллагьасдасан бачӀулеб хӀал гьечӀила, «لمن لا ورد له», жиндие вирд гьечӀев чиясейин абун. Нилъеда лъазе ккола, аврадал абидал гьанисан гьеб кколеблъи инсанас Аллагьас жинда тӀад фарз гьарурал жалаздаса тӀадехун бугеб жо. Нилъеда лъазе ккола, лъикӀал гӀамалал чияс гӀуж ккун жинца хӀалтӀизарулел кӀиго куцалъги жал рикьулел. Цо буго инсанас живго лъугьун гьабулеб, цо хасаб заманги бихьизабун, цо буго инсанас жинда цогидас малъун гьабулеб, доб малъулевги, жинда гъоб вирдги лъалев, вирдалъул хӀакъикъатги лъалев, гъов вирд жинца гьабун, гъодинанго чӀагоязул воспитание, тарбиялда гъоркь жиндие гъолъ асарги гьабурав. Нилъеда лъазе ккола кӀиябго рахъалда вирдин абуниги, вирд заман чӀезабун чияс гьабулеб жо, амма хӀакъикъаталда жинда малъун гьабулеб ва жинда малъулевги, жинда малъун гьабуравлъун жив вукӀарав, гьелдалъун жиндие натижаги хӀасуллъарав, нилъеда лъазе ккола гьеб вирдалъул асар цӀикӀкӀараб букӀулеблъи. Гьединанго нилъеда цо чияс мунагь гьабунин абун, дов чи хӀакъиргоги вихьизе бегьуларо, цин-цин дов мунагь гьабулев чиясул цо пиша вирд букӀине бегьула, хӀакъикъаталда Аллагьас дов чиясе жиб гьабулеб жиндиегоги хвасарлъилъун, цогидазе баракатлъунги. Гьел АхӀмад Зарукъица хъвалелдасан ккола АбулхӀасан ГӀали Шазилияс абуланила, гӀадамазе Аллагьас загьир гьабулеб анани, муъминчиясе бугеб нур, ай, жив гӀасияв вукӀигун цадахъ, гьеб нуралъила зобал ракьазда гьоркьов цӀе гьабиланила, Кинила гьеб букӀинаро гӀисян гьабуларев муъминчи вугев заманаялъин абун. Щай доб гӀисян гьабурав муъминчиги вукӀине бегьула, жиндихъа ккараб гӀисяналда гӀудилев вугев, ракӀ бухӀун вугев, пашманлъун вугев. Бахлъухъа Саду-хӀажиясул МухӀаммадида къуддиса сирруясда цо къуялъ фасалъиялда хьвадулев чи, асда цеве гӀудула ракӀ бекун, ракӀ бухӀун жиндихъа ккараб мунагь-хатӀаялда, рукъуве щведал гъос чӀужуялда абула, къуддиса сирруяс, жив гъосул бакӀалда вукӀарав гьанищила жакъа, щайин абунани, Аллагьас гьагъаб ракӀ бекиялъухъ киналго цере анщинал мунагьал чуризе бегьулила гъосулин абун. Гьелъул вирдал абидал, гьеб ккула тасаввуфалъул нухалда жиб машгьурлъараб жо, цогидаз жиб гӀаммаб куцалъ хӀалтӀизабуниг. Амма нахъеги абулеб буго, асар вирдалъулъ цӀикӀкӀараб букӀула нилъеца цебехун рехсухъе чӀагоял лъалел жодоца хӀалбихьи гьабурал бичӀчӀи бугездасан, жодое изнуги бугездасан бусараб заманалъ. Гьелъ гьенеца нужее мисал бачила. Хъвартихьуни ниж цӀалулеб заманаялъ гьенив вукӀарав мугӀалимас цо къуялъ нижеда дарсида бицана, Дарамурада вукӀарав вуго МахӀали абун чи, ай изну кьеялде гӀагарав чи вукӀанин абула устарлъиялъ. Гъов МахӀалица абуланила ИхӀялъул цо мухъ лъалев чи ватани жиндихъе вачӀайин абун, гьедагӀанги жинда гъов лъалин абулев жух. Цо къуялъ Дарамурадаса гӀодове рещтӀулаго Хьаргабуе, дов махалъ машинабиги хьвадуларел ан лъелго игур руго, машинабазда ине рачӀизе ккани кӀудияб нух сверизе кколеб букӀиналъ, гьасда цинги Дарамурадаса гӀодове рещтӀулаго нухда ватула цо почтальон, тӀаде чуги къулун кӀали пулупги бан гъов вукӀула устарасул тарбиялда вугев чи. Гьанже цинги ав МахӀалил татухула, кӀали пулуп бан хулев чиги вегун, гьабизе жо лъаларуго ахӀизе домаха телефоналги гьечӀел, цо щуго минуталдасан тӀадеги вахъун ине лъугьанила гъов чи. Хадубцинги гъос гъосда цӀехулеб бу МахӀалица ИхӀялъул хӀарп лъалев чи ватани жиндихъе вачӀайин абулев вукӀарав, гьаб дуе лъугьараб щиб, дир вац, мун хулев вукӀарав чи вахъун ине вугев абун гъос абунила, гьагъаб Хьаргабуе рещтӀараб маха тӀаде бачӀараб къасаваталъ, ай районный центр гъоб букӀун, гьеб къасават рекӀеда тӀад бугеб хӀал тӀаса ине цо щуго-анцӀго минуталъ хвалил пикру гьабулев вукӀанин абун. Цинги МахӀалица жинцаго жиндаго абун буго, МахӀали, бичӀчӀулеб букӀун гьечӀеб гурищ дуда гъоб ИхӀяин абун. Чан ругел чи керен бухулел пуланаб тӀехь бичӀчӀанин абун, чан бугел чи керен бухулел ХӀасан устарасул тӀухьдул ричӀчӀанин абун щибго жодода гъоб бичӀчӀичӀеб зубрит гьаби гурунани. Нижеда лъала чанги Алжиралъул студентал Къуръан рекӀехъе лъалеб ан гъозда компьютералъ гӀадинан, компьютералдасаги лъикӀ абуниги мекъса ккеларо, амма мукъул бахун гъуркьехун жиб ун букӀичӀ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда жо бичӀчӀи бичӀчӀунгутӀи букӀи чияс гъолдасан бусулеб хӀал халабун. Я гъо тӀехь хъварав чиясул хӀал гьечӀуни, я гъо тӀехь цӀалулесул хӀал гьечӀунани, лъица лъидасан хӀал бусилеб? Гьелъ хъвадулеб буго ХӀасан устарас къуддиса сирруяс Аль-Буруджул Мушайядаталда гъо тӀехь хъварав мусаннифасул хӀал букӀулила тӀехьалдагин абун, щиб даражаялда гъо вугониги, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго цоги ккола ХӀасан устарас къуддиса сирруяс мактубаталда рехсулеб, жиндир чанги мурид вугила, хъахӀлъи баралдаса бакъ баккизегӀан Аллагь гуреб жо жиндир рекӀеда хъатӀуларевги. Чангияв вугила жиндихъе хъван бачӀарав кӀалкумуцӀалъ гӀемер Аллагь рехсеяс жиндир кӀалиб гьуинлъи хӀасуллъулин, кӀал биххулищалъ биххуларищин абунги. ва гьелда релълъарал цоги-цогидал мисалаби гӀемер рачулел руго. Гьеб чиясе хӀасуллъизе кканани, чи вукӀине ккола жинца хӀакъикъаталда вирд, жинца хӀалтӀизабулевлъун чӀагоял гӀадамаздасан босун. Ниж гӀенеккараб замания чанго дарсазухъ гьаб дарс хӀадуризе, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби лъугьула, амма устарасул тарбиялда гьечӀел цӀарал абиларо, Къуръан цӀалунила, гьабила, добилан загьириял жал рициз. Гьеб буго гъозул пикрух. Амма дур пикру щибилан абунани, ле, КӀикӀунисев. Дир пикру буго Савияс хъвадулеб жо Жалалалда тӀад бугеб хӀашияталда. Гьаб жо абидал тӀарикъаталъул устарзабасан устарас цо мажлисалда интернеталда гӀемер жо речӀчӀулеб хьвагӀулеб букӀана расги бичӀчӀичӀевщинав чияс. Гьаб заман буго гӀемерав гӀабдалги гӀалимав лъугьарав, гӀемерав гӀабдалги вали-шайих лъугьарав, гӀемерав гӀабдалги цинги халкъалъ кӀодо гьавулев лъугьарав, амма бетӀералда жанив щибго гьечӀеб заман. ХӀакъикъаталда устарзабаз абураб жоялъулъ щибго данде ккунгутӀи букӀичӀо, данде ккунгутӀи букӀана дол критика гьабулел чагӀи вкус гьечӀел рукӀи. Мисалалъе босани, цо чиясда махӀ кванил чӀвалеб гьечӀунани, цинги досда махӀ чӀвачӀогойин абун кванда щиб гӀайиб бугеб? Кванда гӀайиб букӀулеби? БукӀуларо. Аллагьас гъосие завкъ кьун гьечӀуна. Ва цоги гӀайиб букӀана гъуба, нужеца бицеле гӀалимзаби абидал, дол гӀалимзаби бетӀерги дуализабун чӀе, кӀанцӀун цевеги вахъун цуяс баян гьабичӀого теги гъоб. Гьелъ гъодинаб рагӀи баян гьабичӀеб заманиялъ рес букӀуларо жагьилзабаз гъов зурмалъун кквечӀого пулеб. Гьеб буго Савиялда бугеб жо, ХӀасан устарасул Аль-Буруджул Мушайядаталъул нижехъ бугеб тӀоцебе кьабураб нусхаялъул 48-абилеб страницаялда гъоркьги хъвалеб бугеб, живго ХӀасан устарасул накълабасан босун. ХӀашияту Савиялда рехсулеб кколила, Жалалайни абун, Къуръаналъул тафсиралда тӀад гьабураб хӀашия кколеб гьеб, Аллагьасул рагӀи баян гьабулаго, «Къул Рабби зидни гӀилман», БетӀалла, дуца дие гӀелму цӀикӀкӀизабейин абураб, Сурату ТӀагьаялъул 114-абилеб аяталда, дуца Аллагьасда гьарейила, «Ал-истизадата минал гӀулум», гӀелмаби цӀикӀкӀизари, гьеб буго Савияс кьулеб баян. Къуръан рещтӀи сабаблъиялдалъун. Гьеб Къуръан бугила бищунго хирияб инсанас гьарулеб жоялъулги ва инсанас тӀалаб гьабулеб жоялъул бищунго тӀадегӀанабги. Хадуб хъвалеб буго нилъее къварараб. «Ва мин гьуна», гьанисан, «амарал машайиху лил муридина», устарзабаз муридзабазда амру гьабуна, цинги битилаватил Къуръан цӀалиялдалъун ва тагӀаббуди бигьи, гьелдалъун гӀибадат гьабиялдалъунги кида, багӀда камалигьим, гьел камиллъун хадур. Щайин абунани, тӀарикъаталъ устарзабазул байт бугеб киниги, Бичасул каламги тӀагьал хӀадисги атфалаз, лъималаз цӀалулеб буквардай бугойин абун. БагӀда камалигьим ва назафати къулубигьим, гьезул ракӀалги рацӀцӀалъун хадур. Ва ма даму лам якмулу, жал камиллъичӀого ругегӀан заманиялъ, яъмурунагьум биззикри ва нахӀви литахаллуси къулубигьим, Аллагьас гъозда амру гьабулила истигъфар гьабиялдалъун, зикру бачиялдалъун, салат битӀиялдалъун, гъоб Къуръан цӀалиялъе почва бацӀцӀалъи букӀине, вал хӀикмату фи залик, гьелъулъ хӀикма, аннал гъафлата фи зикруялъулъ бугеб гъафуллъи ахафу мингьа фил Къуръан, Къуръаналъулъ бугеб гъафуллъиялдаса тӀадагьаб бугила. Салат битӀиялъулъ бугеб гъафуллъи Къуръаналъулъ бугеб гъафуллъиялдаса тӀадагьаб бугила, асаразулъ бачӀараб киниги, чанги Къуръан цӀалулев чи вугила Къуръаналъ гьев чиясе нагӀана кьулев. فجعل العارفون, цинги гӀарифуназ гьабуна, للتوسل للقرآن طرقا, доб Къуръаналде нух бачиялъе нухал гьаруна, يجاهدون أنفسهم فيها, жодоца жодор напсаздехун рагъ балеб гьелъулъ. Щиб абизе? Жал цӀикӀкӀизе рукӀизе, гьез Къуръан цӀалиялдалъун гьедин рацӀцӀалъун хадуб, адабияб куцалъ жодоца цӀалун, гӀелмабазул рахъалъги магӀарифа, хӀалазул рахъалъги وأخلاقا, ахлакъазул рахъалъги. وحينئذ, цинги гьаб букӀар бугеб жо, فليس تركهم القراءة في المبتدئ, начальный чиясе Къуръан цӀали те гьечӀила, لكون غيره أفضل منه, Къуръаналдаса гъоб цугидаб хирияб абураб магӀна. بل لينظفوا أنفسهم للقراءة, жодоца жодорго напсал гьеб Къуръан цӀалиялъе рацӀцӀад гьариялъе бугил. Гьеб нилъеда лъази кколеб. Гьелъ гъол аврадалги хӀакъикъаталда лъалев чияс малъараблъияб букӀула. Живго, жинцаго аврадалги ургъун улев чи гӀемер рагӀалиги щоларо, гьебги нилъеда лъази ккола, нилъеца чанго бачараб мисал буго, Хасавюрталда бугеб спортшкола Гамидовалъул. Кинавго чи ула гъове вещмешокги мугъзада бан заниматься гьавизе. Община бакӀалде нухги тун инчӀого рукъу бевларищ гъос? Телевизоралъухъ балагьун бугониги, телефоналъухъ балагьун вугониги гъов гьабизе бегьуларо, ще? Гъозда лъала гъувеги ун чӀагояв тренерас, гъосул контролалда гъуркь гӀадинасеб, гъов чиясе ругел цебетӀеял рукӀуларевлъи. Гьелъ бух кквеялъеги, гъеш кквеялъеги, габур кквеялъеги инсанас гъодинал нухал тӀалаб гьарулеб махалъ, Аллагь лъаялъе цӀакъго цӀакъ рекъараб бу жинца гъодиналго нухал тӀалаб гьаризе, шайтӀан гӀодов тӀамулеб куцги малъизе, напсалъе мельница абулеб куцги малъизе, гьеце цугидалги гӀемер-гӀемерал приёмал малъизе, хагурищ вугеб? Гьелъ гъос заниматься гьавулев чи, жив лъугьарама гаргадизе, гъовщинал условиябиги жиндиего жинца гӀуцӀун расги гуреб жоялъе, гӀарцалги хвезабун, Аллагь лъаялъул нухалда жиндие тренер къварагӀуларинаб, цинги гъол спортсменазул хӀакъалъулъ абизе бегьунгутӀи букӀуларо дов цо магӀарулас абураб рагӀи, гьезулила бекараб гӀиналда жаниб бугеб жо гӀадазул нахулъ букӀуларинаб. Абиялдаги гӀайиб буги? ГьечӀеблъидалха. Чи вукӀине ккула лъалареб жоялда вуцӀцӀун чӀулевлъун, жиб-жиб жо жинди-жиндир агьлуялъеги тулевлъун. Гьелъ нилъеца церехун рицун арал хӀикамазул цуяб ккула Ал-Анвару матӀаял къулуби вал асрар, нурал гьел ругила, ракӀал Аллагьасде рачулеб жуги, балъго-лъалаби Аллагьасде рачулеб жуги. Аллагьасул рахъалдасан нурал чиясе хӀасуллъ. Гьелъ гъоб гӀибадаталъулъ нур букӀине ккула гъов Аллагьасде гӀагар гьавизе кканани, гьечӀунани гъосул гъов халалъуларо, гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъ хъвадулеб бу Шурнубияс: «ИгӀлам, дуда лъайила, анна гӀибадаллагьи ал-махсусина гӀала къисмайни, Аллагьас хас гьарурал лагъзал кӀиго куцалда ругила. Мингьум ман акъамагьул хӀакъу бивужудил аврад, цо гӀадамал ругила Аллагь жал чӀезарурал аврадал ратияздалъун, ай вирдазе чӀезарурал ругила. Гъол вирдазулги чанго батӀа-батӀиял тайпаби ругъозул. Нилъеда лъала вирд абулеб жо букӀи чи Аллагьасде вачулеб цӀвал гӀадинасеб жо, напс квегъизе малъулеб жо. Гьелъ гъоб напсалъе лечение гьабулеб махалъ, цуясул напс букӀизе бегьула гӀужбуялъ унтараб, цуясул напс букӀине бегьула цӀар букӀиялъ унтараб, цуясул напс букӀизе бегьула чӀухӀиялъ унтараб. Гьелъ гъол кинаниги унтабазе цо дару букӀинищха, жиб-жибалъе батӀа-батӀияб даруги букӀула, дозаги букӀула. Гьелъ нилъеда лъазе ккола Аллагьасул ризкъиялъул чанго батӀа-батӀиял тайпаби ругев киниги, цинги гъол аврадазеги чанго батӀа-батӀиял тайпаби ругелъи. Гьелъ гъол аврадал батӀа-батӀиял лъугьиналъеги гӀилла ккола, Ибну ГӀатӀаиллагьица бицунараб хӀикамалда: «تنوعت أجناس الأعمال», гӀамалазул жинсал тайпаби батӀа-батӀиял лъугьанила, «لتنوع واردات الأحوال», Аллагьасдасан рачӀунел хӀалал батӀа-батӀиял рукӀиналъ. Гьасул хӀалалъе гьаб данде ккараб бу, доцуясул хӀалалъе доб данде ккараб бу, гъоцуясул хӀалалъе гъоб вирд данде ккараб бу. Гурищха? Кинавго чиясе цо калам данде кколаро. Гьав цуясе рукьул калам данде ккола, гьав цуясе дуниялалъул калам данде ккола, гъов цуясе цинги ха цогидаб калам данде ккола, гъов куцалъ букӀула тарбия кьеялъул хӀал. Гьелъ Аллагьасде улел гӀадамал кӀиго куцалъ ругила, Аллагьас ругила цо аврадазда чӀезарурал, بأن أظهرها منه, гъосдасан гъов вирд загьир гьабун, والمراد بها ما يقع بكسب العبد من أنواع العبادات. Гьел вирдал абиялдаса мурад щиб кколеб? Гьеб бугила лагъас гьабулеб жо гӀибадаталъул анвагӀаздасан, من أنواع العبادات الموظفة على الأوقات, цо гӀужида чӀезабураб. كصلاة وصيام وذكر ونحو ذلك, гьелда релълъараб цогидабги. وهؤلاء هم العباد والزهاد, гьаб тӀоцебесеб тайпа ккола лагълъи гьабулел, зугьадал, дуниял тарал, الذين عملوا لرفع الدرجات, даража борхиялъе жодоца гӀамал гьарулел, في علي الجنات, тӀадегӀанаб алжаналъул даражаби рухиялъ, فعملوا لحظوظهم, гъоз гӀамал гьабулеб бу даражаби рухиялъе, макъам щвеялъе, ولم يمحضوا النظر إلى وجه ربهم, жодоца гӀицӀги гьабичӀила цохӀо Аллагьасе гӀолойин абун. Гьеб ккола тӀоцебесеб тайпа. КӀиабилеб тайпа ккола, гьаб тӀоцебесеб тайпа ккола гӀубадал, зугьадал, кӀиабилеб тайпа ккола гӀарифунал, Аллагь лъалел гӀадамал. Жодор щибго мурад гьечӀел, цохӀо Аллагь гуруг. Алжан бугониги гьечӀониги ургъел жодое гьечӀел. ЖужахӀ бугониги гьечӀониги сундургоха жодое ургъел гьечӀел. Жодое цохӀо ургъел бугеб Аллагьасул заталде балагьизе щвела щвеларудайин абун. Аллагь разилъи щвела щвеларудайин абун. Жодор къагӀидаги бугеб абулеб ракӀ-ракӀалъ абунани: «إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي», – абухъ. «إلهي, дир БетӀергьан, أنت مقصودي, мун вуго дир макъсуд, тӀукӀа жо гьечӀо, ورضاك, мун разилъиги, مطلوبي, дица тӀалаб гьабулеб буго», – абун. ومنهم من أخذوا عن حظوظهم, гьел ругила жал жодор хӀаз бутӀабасан жал таралха, жодоца гьел тарал. ولم يطلبوا إلا وجه ربهم, Аллагьасул зат гурони жодоца тӀукӀа жоялъ ургъел гьабулар, وهم العارفون والمحبون, гьел ругила Аллагь лъалел гӀадамалги, Аллагь вукьулел гӀадамалги. Гьелъ инсан цо гӀадамалъул паналъараб заманиялъ досда щибго бихьулар. Дов разияв вукӀула, кагӀан мискинаб дозул рукъ бугониги дой ячизе. Дов разияв вукӀула, кагӀан долъул эбел-инсуца жин зулму-хӀал гьабуниги дой ячизе, лишь бы досул дойгун данчӀвай. Гурищха? ТӀукӀалъ досул мурад букӀулар. Гьел ккола гӀарифуналги, Аллагьасдехун рукьи цӀикӀкӀарал гӀадамалги. فإذا رأيت عبدا من الفريق الأول, гьанже доб тӀуцебесеб тайпаялдасан гӀадамал рихьанани, жодоца гӀибадат гьабулел, амма жодор хӀаз бутӀа бугеб даража алжан абун. Дуда рихьидал тӀуцебесеб тайпаялдасан гӀарифунал гурел гӀубадал, зугьадал, أقامه الله بوجود الأوراد, Аллагьас жодое вирдалда жал чӀезарурал, وأدامه عليها, гьелда даимги гьарурал. أي جعله مداوما عليها مع طول الإمداد, халатаб замания жал гъолда тӀад даимал, أي إدامة المعونة والتيسير, Аллагьасул рахъалдасан гъозие кумекги бигьалъиги гьабун, гуреб анани гъол чи гъодин чӀелаанищха радакье рахъун цуялда гӀибадатги гьабун гьабги добги куцалъ. فلا تستحقرن ما منحه, дуда хӀакъирго бихьугейила Аллагьас, أي أعطاه مولاه, Аллагьас гъов чиясе кьураб жо. وعلل الاستحقار بقوله, дуда хӀакъирго бихьуге абураб жоялъе гӀилла бачулеб щай абунани, لأنك, أي لكونك, мун вукӀиналъе гӀоло, لم تر عليه سيما العارفين, гъозда тӀад гӀарифуназул сурат цинги бихьичӀевлъи. ГӀарифуназул сурат бихьичӀогуйин абун дуда гъол хӀакъирго рихьугел, أي علامتهم من ترك الحظوظ والإرادات, дов гӀарифас гӀадинан, жиндирго хӀазги гъоз тулеб гьечӀин, алжаналъе гӀоло гьабулеб бугин, даражаялъе гӀоло гьабулеб бугин, гъозул мурадал ругин абун, ولا بهجة المحبين, гьединанго дов Аллагь вукьулел чагӀазул гьайбатги бихьулеб гьечӀин, من الشغب, шагъафи, хӀуб рукьудасан, بمرضاة محبوبهم, жодоца рукьи гьабулев Аллагь рази гьавиялдалъун, من غير نظر إلى علي, цинги جنات, цинги Аллагь гуреб цоги жоялде балагьи жодоца тун. Гьеб бихьичӀогуйин абунила дуца цинги гъоздехун жо абугейила. ثم علل عدم الاستحقار بقوله, цинги гъоб хӀакъир гьабунгутӀиялъе гӀилла бачулеб бу, فلولا وارد, Аллагьасул рахъалдасан гъозие бачӀулеб варид букӀичӀеб анани хӀал, تجل إلهي, Аллагьасул рахъалдасан бугеб тажаллия, магӀнавияб хӀал, загьирлъи, أورده الله على قلبه, гъов лагъасул рекӀеде, ما كان ورد، أي عبادة, гъоб гӀибадат букӀинароанил. Мисалалъе босани, цо чи къуйнагӀан базаралда хӀалтӀулев, хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьабулеб буго, хӀалалаб боцӀи хъизан-агьлуялъе тӀалаб гьабулеб буго, гьанже цинги дуда дов гӀарифуназул гӀадинасеб гъосул хӀал бихьичӀогуйин, дозул гӀадинасеб сурат бихьичӀогуйин абун, дуда гъов чи хӀакъирго вихьугейила ще, щегурелъидал, хӀакъикъаталда Аллагьас гъов чи гъоб куцалъ хӀажатав боцӀуде вукӀигун цадахъ хӀалал-хӀарамалда гьоркьов чӀезави, гъоб гӀибадат цӀунаравлъун гьави, гъоб букӀизе рес гьечӀила Аллагьасул рахъалдасан гъосие гӀинаят, Аллагьасул рахъалдасан гъосие нур гьечӀого букӀизе рес бугеби? ГьечӀо. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. فهو لم يخرج عن دائرة العناية. Гъов чи Аллагьасул гӀинаят, кӀвар, кумекалъул кругалдасан вахъун кколарил. ولم يبعد عن الملاحظة والرعاية. Аллагьас гъосул хал гьабиялдасанги, бербалай гьабиялдасанги вахъунги кколаро, فلا تستقل ما منحه مولاه, Аллагьас гъосие кьураб жуда гьитӀинаблъун бихьугейила, гьитӀинав гӀолохъанчи базар къутӀун улаго берги къанщун, шагьваталъ цӀурав вукӀигун цадахъ дова гьаниве жив балагьичӀого иги, гъов гӀарифуназдасан гьечӀин гъов, Аллагьасе гӀоло кинабго гьабулев гьечӀин абун гъобги хӀакъирго бихьугейила, гъоб Аллагьас кьурабги гъосие, гьеб кколила Аллагьас гъосие жиндир рахъалдасан тавфикъ кьун букӀи. Гурищ? Жиндир рахъалдасан цӀуни кьун букӀи. Гьелъ гӀадамал кӀиго куцалъ ругила, цо ругила гӀарифунал, Аллагьасул фаналъараб тайфа, цо бугила гӀуббадал, загьидунал, жодоца Аллагьасе гӀибадат гьабун, гӀамал гьабун жал рачӀулел тайпа. Цо руго фаналъарал, цинги жодода махлукъат бихьуларев Халикъ БетӀергьан гуруго, жодор ракӀ биун араб Аллагьасдехун бугеб рукьулъ, жал муралъун ругел, гьев ккола хӀакъикъияв гӀабд, ихлас бугев, гӀубудияталъулъ, лагълъиялъулъ сидкъ бугев, КӀиабилев ккула нилъеца бицараб тайпа, жив лъикӀал гӀамалаздалъун жив Аллагьасде ине вугев, жиндица камиллъи тӀалаб гьабун, вирдазда тӀадчӀи гьабун, вирдазда тӀадчӀи гьабун, лъикӀал гӀамалазда тӀадчӀи гьабун. Гьелъ гъов чиясул гӀамал нужеда гьитӀинаблъун бихьугейила, хӀакъикъаталда Аллагьасул ригӀая цӀуниялдаги балагьиялдаги гъуркь гъов вукӀичӀеванани, Аллагьас гъосие гъов кьезе букӀичӀила. Гурищха? Кьезе букӀичӀила гъосие гъов. فإن كل فريق قام بحق المقام. Кинабго къукъа чӀанила, жал-жал жодор-жодор макъамалда чӀанил. الذي أقامه الحق فيه وتولاه, Аллагьас жал жинда чӀезавураб макъамалда. Гьал цоял гӀарифунал ругила, гъол цоял гӀубадал ругила, гъол цоял зугьадал ругила, кинавго чи гӀариф вукӀарани фаналъарав Аллагьасул заталъулъ дуниял нухда бачизеги чи къварагӀилароани? Къварагьилан, хемаха базарал киназго телан Аллагьасул кинавго фаналъ. Гьелъ Аллагьас гьалъе рижарал гӀадамал рукӀула, гьаб цуялъе рижарал гӀадамал рукӀула, гъоб цуялъе рижарал гӀадамал рукӀула, гьазул Аллагьасде улеб куц батӀияб букӀула, гьал цуязул Аллагьасде улеб нух куц батӀияб букӀула, гъол цуял Аллагьасде улеб нух куц батӀияб букӀула, жиги-жуги гьагъа муссур бакӀарулев чиясулгицин букӀула Аллагьасде улеб нух. Гурищха? Щайин абунани, ният гьабуна жинца бусурбабазе рацӀцӀалъи, кӀиабилебги напсалъе тамихӀ гьаби, напс чӀухӀичӀого букӀине, напс Аллагьасда цебе жибха гӀудубигӀанаблъун букӀине, цинги чӀехӀиял вализабасан валиясда АхӀмадур РифагӀиясда цӀехолеб буго, дос абураб рагӀин бицула Аллагьасда улел нухал ругила цӀун, ине рес гьечӀого гӀадамазул гӀемерлъиялъ цо нух нихутӀизегӀан гьеб, гьеб нух кколила чиясда живго гӀудувегӀанав вихьи. Гурищха? Живго хӀакъиравлъун вихьи Аллагьасда цеве, цинги живго щибго гьечӀевлъун вихьи, гьелъ гъодинав чиясда кинавго чи ккола гъосда Хизри гӀалайгьиссаламин абун. Кинавго чи ккола гъосда вали-шайихин абун. Кинасдехунго гъов лъугьула жинца адаб цӀунизе. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдаса нилъ ругеб заман хал гьабун. Гьелъ ал-гӀариф, цинги Аллагь лъалел чагӀазул яшав кинабха букӀун? Аллагь лъалел чагӀазул яшав букӀула, гъол гӀадамазда гьуркьур рукӀула кӀалъан бацай гьабун. ГӀадамазда гьуркьуб загьир хал гьабун, амма батӀиналда гъол рукӀула Аллагьгун хӀузуралда даимго. Накъшубандиязда аскӀоб гьелъие гьабулеб тагӀриф ккола «Ал-халвату фил жалват» абун. Халват бугила фил жалва, гӀадамазда гьуркьув мун вугониги черхалъул рахъалъ, магӀнавияб рахъалъ мун вукӀи кидаго Аллагьгун хӀузуралда. Гьеб халват хӀакъикъаталда макъамалъул рахъалъ цӀикӀкӀараб буго, захӀматабги буго, цинги дункӀуги бухъун дункӀуни жанив тӀаде муцӀаги къанчӀиялдасаги. Щайин абунани, гъува хӀузур цӀунизе бигьаяб букӀула, тӀад хӀузур цӀунизе бигьа букӀули? БукӀуларо кидавцин. Гьел ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, тӀухьдузда хъвалеб буго жинца гӀажаиблъи гьабулел кӀиго чиясда цо минаялда чанго азарго динар-диргьамалъе даран-базар гьабурав цо лахӀзаталъ Аллагьасдаса гъафуллъичӀевги, цоги чи цинги КагӀбаялда мугъги цун гӀадамазул гӀарац бикъулевги вукӀарав, гъозулха бахчар гӀарац бикъулев вукӀаравги. Гьев кӀиго чиясда абулеб жинца гӀажаиблъийиланха. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гьал аврадалги, вирдалги, Аллагь лъайги хӀасуллъизе кканани, цебехун бицухъе къварагӀулевлъи чиясе воспитательный школа. ХӀакъикъаталда, исламалъул тарихалда жаниб гьадинан гъуре лъугьинчӀого лъугьарав цо кӀиго вугониги, гьеб ккола исключение, нилъеца Аллагьасде щвечӀел ругин абуларо, щваралги руго. Гьел ккола дагьаб жо, аннадиру кал магӀдум, надираб жо гьечӀелда релълъун бугин абун. Амма гӀемерисел гьел нилъеда рихьула тасаввуфалъул нух ккун жал араллъунха. Гьелъ аврадалги вирдалги тасаввуфалъул нухалда жиб-жиб тӀарикъаталъул жинди-жиндир руго. Щай жиб-жиб тӀарикъаталъул Аллагьасде улеб нух гъозул букӀун жодор-жодор истилахӀалда, правилабазда гӀуцӀараб. Накъшубандиязул бусе, шазилиязул бусе, къадириязул бусе, рифагӀиязул бусе. Цинги, гьеб нилъеда хъван батула Ал-Мавагьибул АхӀмадия абураб тӀехьалда жаниб, гьениб жанир руго, цинги Ал-Манакъибул АхӀмадия, Манакъибул АхӀмадия абулеб тӀехьалда жанир руго, накъшубандиязул вирдал кинал ругел, шазилиязул кинал ругел, къадириязул кинал ругел. Ну, жакъа бугеб проблема щиб? Проблема буго, портноял гӀемер рукӀун халат букъизе, чалма букъизе, чӀумалги кьер-кьерал берцинал рукӀун, гьес шайих гьавизе загьиралда бигьаяб заман буго жакъа. Халатги чӀумалги, чалмаги бусе кӀоларо чи щивха вукӀин. Амма букӀине кколеб истилахӀги правилаги цӀунун, загьирги батӀинги рекъезавун, батӀинияб хӀалияб санад силсилаги цӀунун, гъодинан живгоги Аллагьасде улев жинца цогидалги тӀуритӀулел гъол цӀакъ надирал руго, цӀакъ къанагӀатал руго. Гьелъ Ал-Манакъибул АхӀмадияталда рехсулеб буго кинал аврадал ругеб къадирияб тӀарикъаталъ, кинал аврадал ругел накъшубандияб тӀарикъаталъ, кинал аврадал ругел шазилияб тӀарикъаталъ. Гьелъ дица шазилияб тӀарикъаталде абун дагӀба балеб буго, амма тӀехьалда бихьизабураб куцалъ цониги гъоб данде кколеб гьечӀо. Гьанже нужеца халабе, 300-400 цеве вукӀарав довищ гьереси гьавулев, жакъа ругелищ ритӀухъ гьарилел? Кинав ритӀухъ гьавулев, дов рекъарал вукӀинарищха ритӀухъ гьарис? Гьецу чияс хӀанафияв абун дагӀба байдал, досул как букӀизе ккола хӀанафияб мазгьабалда бихьизабухъе, шафигӀияв абидал шафигӀияб мазгьабалда бихьизабухъе букӀизе ккола, амма дагӀба балеб буго шафигӀияв абун, балеб как буго цониги мазгьабалдаго данде ккечӀеб, битӀун букӀинищ? Гьелъие мисал, неца чанги цебе-цебе бачараб бугониги, гъуркьараб дарсидагицин бицун батизеги бейла, Хьаргабив цо циле гьабулаго, диналъул вацасе мунагьал чурав Иссу давму тӀаде вачӀарав цоги хьаргабисес, жинцайин гьеб цили лъугӀидал гьундив имам Шамилил бюст гьабилинавха. Дов индал тӀаде вачӀарасда абула, мунагьал чурав Иссуца цоги хьаргабисесда: МухӀаммадила гьагъав цуяс абунила гьадинан Шамилил бюст гьабилин, гъосул махщел бугищ эб гьабизе абун. Дос абула бугила, амма релълъун букӀуларин абуха. Гьелъ релълъизе ккеларищха, гурищха? Релълъизе ккеларищха? Гьеб буго жакъа бугеб проблема. Релълъун букӀа, букӀунгутӀи батӀалъ гьечӀо, щай гӀадамал жагьилал рукӀиялъ, къукъаби кокун хьвадул рукӀиялъ, сумкабиги цӀун-цӀун, кисеялги цӀун-цӀун, гьанже гьабизе хутӀараб жо нилъеда лъаларо щиб бугеб абун, анцӀила хадубго сунацуяс нижеда абулеб буго, интернеталде поиск кьедал дова вачӀанила цуяв устар абун, Михаил Накъшубанди абуха. Михаил Накъшубанди. БичӀчӀулев гури? Михаил Накъшубандих. Гьаб буго ахирзаман, гӀадамал цӀудурго рукӀине ккола жал, цо цере ккарал чагӀаз махсараде кколел ратичӀого рукӀизе. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола чи вукӀине бегьулевлъи, тӀалибзабазе хъулухъ гьабулев, эбел-инсуе хъулухъ гьабулев, бер цӀунарав гӀулухъанчи, базарган, жинца хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьабулев, гьединго чӀужугӀадан жинца варагӀ цӀунарай, فلا تحقرن ما منحه مولاك. Дуца, дуда хӀакъирго бихьугел Аллагьас гъозие кьураб жо абураб магӀна. Гъобги Аллагьасул фазлу цӀу бугила Аллагьас гъозие кьураб, Аллагьасул гӀинаят цӀуниялда гъоркь рукӀи ругила гурани гъоб кьеланищ Аллагьас гъозие. Хасго гьаб жуба гъубараб чурукаб заманилъ. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьединанго жакъа къуялъ гӀадамазул психика бу кин бугеб? Гьав гӀалимчи вугила, гьав цуяв вали вугин абуха. БичӀчӀанищ дуца? Кин батӀалъи бугеб гӀалимчи кинав, вали кинав? Вали щив, гӀалимчи щив? ГӀалимчи щив, вали щив? Нилъеда лъазе ккола кинавго чи гӀалимчиги вукӀулевлъи, кинавго чи валиги вукӀулелъ. Ва гьезул гӀаламат щиб бугеб? ГӀаламат буго Ибну ГӀатӀаилал Искандариясул хӀикамалда бугеб гӀунванул валийи, валиясул гӀаламат буго ал-истикъама. Истикъама щиб жо буго? ШаргӀалда витӀунчӀ. ШаргӀалда витӀунчӀех. ШаригӀаталъул нухалда витӀунчӀ. Гьеб истикъаматалда рекъун вукӀулев чи сираталда тӀадги, игьдина сиратал мустакъим, БетӀалла, дуца дун битӀараб нухалде тӀувитӀ. ТӀувитӀичӀогойищила вуго, тӀувитӀун вугила, амма чанго чи къусараб нух букӀиналъ, дов сираталдасан чанго чи рехунулев киниги, БетӀалла, дуца дун даим гьавейила гьеб битӀараб нухалда. Гурищха? Гьелъ вали абун, гӀадамаз щиб абулев, вуржун вачӀана цуяв, цинги гьадин халат гьабуна, тӀубараб бананазул ящикал вачӀана цере, гьадинахун цоги халат гьабуна, цинги евробазул пачкаби рачӀана, долларазул пачкаби рачӀана. Ле, дов чиясе Аллагьас кьураб гьунар бихьулеби? Гурищха? ХӀакъикъаталде валилъиялъул гӀаламат гуро буго. Гьелъиеги Ибну ГӀатӀаилал ХӀикаму къуддиса сирругьу, Ибну ГӀатӀаилал Искандари устар ккола нилъеца цӀалулев шазилияб тӀарикъаталъул силсилаялда жиб-жиб цӀалулев цӀар буго жиндир. Руббама рузикъал карамату, цин-цин карамат кьезе бегьула Аллагьас, лиман лам такмул лагьул истикъама. Цин-цин истикъамат витӀунчӀи камиллъичӀев чиясе кьезе бегьулин. Цо хурив хӀалтӀи гьабуларев чиясе кампитал кьулев киниги, печеньеби кьулев киниги гъира бахъизе. Нижер цо ФатхӀул Исламалда учитель вукӀана английский мацӀалъул АхӀмадинав, мунагьал чурад хвана дов, ниж Сириялда гуруге махалъ, цӀакъ лъикӀав чи вукӀана. Гьанже нижеда гьав английскийги лъаларуго, жиб-жиб дарсил проблемаги букӀун, гӀарабалъги гӀемерал дарсал рукӀун, аскӀов вачӀун къвалбан, кампит кьун, ГӀалийила, тастатӀигӀу, дуда бажарулилаха, цо даб цӀакъ бахъейилабун, гӀемерав гъосул кампитазул кьаги, гъосул кьаги нечаялъ неца рада кьеги вахъун цин английскиялдасан байбихьулан лъазаб. Гьединал кампитал руго гъовха, бичӀанищ дуд? Амма жагьилзабаз щиб бугеб? Ва давилаха дав устар, бичӀанищ дуд? Досда гурони жо бажаричӀо. Вилълъа жал гьаризе жакъа Дагъистаналда цо чи вачӀа, хӀакъикъиял устарзабазда аскӀов гъовги гъос изну кьуравги цо кӀиго чигун чиго хутӀиларин абулицах. ГьедигӀангиха. ГӀадамалул жакъа шоу букьунха. Шоу букьунха. Неца гъов щай абулеб? ЦебегӀанго ЧӀикӀаб букӀана цо общий рагьин абун цо мажлис. Цере устарзабиги рогӀдукӀун. Гьанже щив вугев вачӀана Хунзахъа цо силачилин цо чи дос доб ресал кьурулев махалъ, гьаб хӀал букӀана муридзабазул гъов ресал жанибе бетӀер ине хутӀун гъоса цадахъ кьуризе, дура цере ругел устарзаби кӀучун вукӀана чангиясда. Амма тӀарикъаталъул тӀухьдузда щивина хъванги? ТӀарикъаталъул тӀухьдузда хъван буго, дур устар ругеб бакӀалда дуда Хизри гӀалайгьиссалам тӀаде вачӀаниги вихьугейилан. Ресал ихьейилан хъван вугир гъура. Хъван бугебила? Гъоди-гъодинаб сценария лъала инсанасда рикӀкӀадасан балагьараб махалъ, кинаб лъавукълъиялъулъ нилъ ругел тасаввуфалъул рахъалда. БичӀчӀулев гури, нижее интерес букӀана гъолъул. Ва хӀалчагӀазда гьаб кьурил рес гуйищ михьун вичӀеб? Неца удре буглена лачилан гуро ГӀали гъиргъичиза кьуре рес бихьизе. Гури бугех, дуре рачилан гури бихьиз. Щиб бугеб гъолъул кӀудияб жуйищ гъов бугеб? Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀадамазул жагьлу тӀабигӀаталъ загьир гьабула. Мун жагьил вугойищин цӀехезе кколаро гъосда, рикӀкӀадасан балагьараб малъала щиб проценталъ ругел гъосул цинги шарикал кьурарал. Гурищха, яги бетӀералъул мозговой, цинги плюс-минус. Гьелъ нилъ рукӀине ккола кӀванагӀан, хасго, цӀаларал чи абулев чи, мурид абулев чи, бусурбан абулев чи, цогидазда цеве жиндир дагьабгӀаги ахӀмакълъиги жагьиллъиги жинца загьирлъизе бихьизе толаревлъун ще, жинцаго бихьизе теялъул къадаралъ гъов ккола сабаб цогидал исламалде рачӀунгутӀиялъе. БичӀчӀулев гури. ГьабсагӀат нижеда бараб цо доля букӀула гӀадамал диналдаса лъутиялъеги, диналде рачӀиялъеги. Диналде рачӀиялъеги. Гьел кӀванагӀан нижеца цӀуне гьабизе ккола ниж сабаблъун гӀадамал исламалдаса гьукъичӀого рукӀин. ГӀадамал диналдаса лъутичӀого рукӀин, гӀаксалда хӀаракат бахъизе ккола, гӀадамал диналде рачӀулеллъун нилъ рукӀин. Гьединанго ахир абун нилъеца бицун толеб буго. Цо-цо гӀадамазда ккола щибил абун. Цо чи машгитала жанив вугеб маха ва кутакала хали кидаго гӀитикафалъ чӀун къулдавиланха. Нилъеда лъаларо машгитала жанив чӀарудав сабухъа чи рачӀизелин чӀун вуго дова. Яги мавлидале кваназахӀи чи рачӀизелин чӀун вуго дова. Сунде гӀоло дов чӀун вугев абухъ. Ще, динияб рахъалда бугеб комфорт гӀемерабу цоги рахъалдасаги. Гьелъ хъвала тӀухьдузда жаниб. ТӀухьдузда хъвалеясан ккола. КӀвар бугеб масъала ва. Мун вукӀайила лъикӀаб хӀалалъулъги, лъикӀаб гӀамалалъулъги, лъикӀаб гӀамалалъулъги. Цинги кӀвар гурила бугев мун лъикӀаб бакӀалда вукӀи. ЛъикӀаб бакӀалда вукӀи гуро кӀвар бугев. Маккаялда жанив 30 суналъ вугев чи вуго гьаниб бица нижер учителас Дамаскалда, шейх Фаваз Намир абун, Аллагьас гӀурму кьеги жиндие, 30 суналъ Маккаялда вуго хӀеж гьабичӀев. Гурищха? ХӀеж гьабичӀев. Мун лъикӀаб бакӀалда вукӀи гурила шартӀ бугеб, мун лъикӀаб хӀалалъулъги, лъикӀаб гӀамалалъулъги вукӀи вугил. Гьелъие мисал щиб бугеб? Мисал буго, Заркъанияс ШархӀул МуватӀаалда рехсулев вугев кутакаласан лъикӀарай. Гьаб нилъееги лъикӀарай бугеб. Дагъистаналъ алжаналъ ракь бугищ гьечӀищ, алжаналъ ракь бугищ гьечӀищ, гьаб хӀал букӀула дагӀбадил. Я, дир диналъул вац, алжаналъул ракь буго алжан гьабурасе, жужахӀалъул ракь буго жужахӀ гьабурасе. Гурищха? Догу Маккаялда гӀадина. БатӀалъи гьечӀо. Доба гӀаламул агӀлаялда букӀараб иблисги бачахъун жужахӀалде ккана. Ракьалда бараб щибго гьечӀо. Гьелъ хъвадулеб буго, Абу Дардайица къазилъун вугев Шамалда хъвалеб буго кагъат Салманул Фарисиясухъе, ГӀиракъалъул рахъалда Мадайналда вукӀарав. Кин хъвадулев вугев? Цинги Аллагьасе рецц гьабун хадуб, бисмиллагьалъун байбихьун хадуб, «ТагӀала иля арди Шам, ардил мукъаддаса», мун вачӀайила Шамалъул ракьалде, священная земля, гурищха? Цинги, «СубхӀаналлази асра бигӀабдигьи минал масжидил хӀарами илал масжидил акъса аллази баракна хӀавлагьу», вачӀайила мух. Салману Фарисияс данде щиб хъвадулев? Амма багӀд, хадуб абунани, «Фаиннал ардал мукъаддасата», бацӀцӀадаб ракьалъ, «ла тукъаддису ахӀадан», цониги чи ракьалъ вацӀцӀадавуларил. «Ва иннама юкъаддисул инсана гӀамалугьу», инсан вацӀцӀадавула гъосул гӀамалалъ. Гурищха? ГӀамалалъ. Мун вукӀугел мун ракьалъ вацӀцӀад гьавулев винамух. Щиб кьелеб? Алжаналъул ракьалъ инсанас гъуба жаниб гӀамал иблисалъул гьабулеб бугунан. Гурищха? Щиб кьелеб? Алжаналъул ракь гурищ букӀара, иблис букӀараб лъаб гӀаламул агӀла тӀасияб гӀаламги жиб лъубасан жужахӀалде ккараб. Гьелъ инсан вукӀизе бегьуларо ракьалъул чӀухӀиялъул медалалги карандабан хьвадулев дун-дун абун чӀухӀиябги ахӀмакълъи ккола, инсан вукӀине ккола балагьулев жиндир гӀамал данде кколеб бугищ, лъикӀаб хӀалалдехунги, лъикӀаб хьвадиялдехунги, Аллагьги аварагги жиндаса разияб куцалъ. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъази кколеб жо, иншааллагьу тагӀала, нилъеца хутӀараб тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.